ሰላም በዚህ ቪዲዮ ሌክቸር የምናይ እንግዲህ ቻፕተር 3 ይሆናል ማለት ነው መልቲፕል ሊኒየር ሪግሬሽን ሞዴል የሚለው ማለት ነው ሶ በዚህ ቻፕተር እንግዲህ ኢንትሮዳክሽን ያለን ሞዴል ዊዝ ቱ ሪግሬሽን ሪግሬሰር ያለን ማለት ነው ሜተድ ኦፍ ኦርዲናሪ ሊስት ስኩዌር ጀስት ሪቫይዝ እናደርጋለን what are the coefficients of multiple determination or r square ያለው እናያለን statistical properties of a list squares የሚለውን እናያለን hypothesis testing in multiple linear regression የሚለውን ኮንሰፕት የምናይ ሆና ማለት ነው ሶ በቪዲዮ ሲሪሶች የምናይ ሆና ማለት ነው በአንድ ቪዲዮ ላይ ስለምችል ሶ ሁሉም ቪዲዮ እንድታዩት ጋብዛችኋለሁ ሐሳብ አስተያየት ካላችሁ ደግሞ ኮሜንት ላይ ጻፉልኝ ሜቢ መሻሻል ያለበት ነገር ካለ ሜቢ እሱን ኮሜንት አድርጉልኝ ማለት ነው so far we have just this x directly relationship to y right that means x is what independent variable y is dependent variable ስለዚህ x this independent variable በy ላይ ምን ያለው ማለት ነው direct effect አለው ማለት ነው so እንግዲህ simple linear regression model እንዳየ ነው involves the relation between what dependent variable and single explanatory variable ስለዚህ እንግዲህ በሲንግል ሊኒየር ሪግሬሽን ሞዴል አንድ x ብቻ ነው ሲንግል የሆነ x በy ላይ ሲንግል በሆነ y ላይ እንዴት ኢፌክት ሊኖረው እንደሚችል አይተናል ማለት ነው በደንብ ሶ ሲምፕል ሊኒየር ሪግሬሽን ኢዝ ሬር ኬዝ ነው ራይት ምክንያቱም ብዙ ጊዜ ሲምፕል ሊኒየር ሪግሬሽን ሞዴል ብዙ ጊዜ አይከሰትም ራይት በሪል ወርልድ ላይ ስንሄድ አይከሰትም ምክንያቱም አንድን ለምሳሌ ማርኬት ላይ ከሆነ ማርኬቱ ላይ አንድ ነገር ብቻ ምን ወይም ካስተመሮች ብቻ ወይም ጉዱ ብቻ ወይም ፕራይስ ብቻ ኢፌክት ሊኖረው አይችልም ብዙ ነገሮች ይኖራሉ ስለዚህ multiple linear regression model ግን አስፈላጊ ነው more ማለት ነው so however it's inadequate for several applications ስለዚህ እነዚህ simple linear regression model የምንለው ብዙ ስራ ለመስራት ወይም ብዙ ጥናቶችን ለማካሄድ በቂ አይሆንም ማለት ነው right so many economics theories suggest that the relationship involves more than one regressor right እንግዲህ በኢኮኖሚክ ትሪክስ ላይ ከምን በላይ ከአንድ በላይ ምን አሉት ማለት ነው ሪግሬሰሮች አሉ ወይም ባንድ ማርኬት ወይ በማርኬት ወይ በሆነ ነገር ላይ ተጽዕኖ የሚያሳድሩ ብዙ ኢንዲፔንደንት ቫሪያብሎች አሉ ራይት ልክ እንደ x ያሉ ማለት ነው በy ላይ ተጽዕኖ የሚያደርጉ ራይት y = x1 + ምናምን ያሉ ብዙ xዎች ይኖራሉ ወይ ብዙ ኢንዲፔንደንት ወይም ኤክስፕላኔቶሪ ቫሪያብሎች አሉ ማለት ነው ራይት በy ላይ ተጽዕኖ የሚያሳድሩ ስለዚህ ኤግዛምፕል ሜቢ ዘ ዲማንድ ለምሳሌ ማየት እንችላለን ራይት ዲማንድ = እንግዲህ functions of price income preference expectation ብዙ ነገር አለ ማለት ነው right እንግዲህ ዲማንድ እንዳያችሁት የፕራይስ ራሱ አንድ ዲተርማይን የሚያደርገው ነገር ነው ዲማንድን ኢንካማችን ፕሪፈረንሳችን ኤክስፔክቴሽናችን ሌሎችም ፋክተሮች አሉ ለምሳሌ ኮንሰፕሽን ስንል ኮንሰፕሽን እንደ ኢንካማችን እንደ እድሜያችን እንዳለን ሀብት መጠን እንደ ጾታችን ለክሳት እነዚህ ፋክተሮች አሉ ማለት ነው right there is one is work performance right የስራ አቅም የሚለው ነገር ምንድነው የስራ አቅማችን ከምን ጋር ይያዛል ከሳላሪ ጋር leadership style ጋር work and overload and working environments those factors are just they have just effect on the work performance right ስለዚህ እነዚህ ፋክተሮች አሉ ማለት ነው and student CGPA ላይ ለምሳሌ የተማሪዎች ውጤት ላይ ምን ፋክተሮች ሊኖሩ ይችላሉ student hour studying hour ማለት ምን ያህል ሰዓት ነው ያ ሰው የሚያጠናው የሚለው ነገር previous GPA የበፊት ውጤቱ የበፊት ሴሚስተር ውጤቱ ሴክሱ ሜል ነው ፊሜል ነው የሚለው ነገር ፒሲ ያለው የለው የሚለው ብዙ ነገሮች ኢፌክት አላቸው ማለት ነው ራይት ስለዚህ የሚያሳየው ምንድነው መልቲፕል ሪግሬሽን ነው በሪል ወርልድ ላይ ኦፕሬት የሚያደርገው ራይት ሲምፕል ሊኒየር ሪግሬሽን ሞዴል ጀስት ልክ እንደማሳያ ነው እንጂ ጀስት ብዙ ጊዜ ፕራክቲካል አይሆንም ማለት ነው ራይት So multiple regression model simultaneously just considers the influence of many explanatory variables on dependent variables, right? A multiple regression model ምንለው ምን የሚያሳየው ብዙ independent variables, right? በዲፔንደንት variable ላይ ኢንፍሉዌንስ እንዳላቸው ነው ብዙዎቹ ማለት ነው አንድ ብቻ አይደለም ብዙ ናቸው ለምሳሌ እዚህ ጋር እንደምታዩት በy ላይ ወይም y dependent variable ነው xዎች x1 x2 xk ያሉ independent variable ናቸው right? ስለዚህ እነዚህ ምንድናቸው በy ላይ ተጽዕኖ እንዳላቸው ነው የሚያሳየው multiple regression model so the aim is to look at the individual effect on each variables while adjusting out the influence of other variables right ይሄ ምንድነው ዋና ዓላማችን individual effectoችን ማየት ነው right በእያንዳንዱ variable ያለው
ኢንዲቪጁዋል ኢፌክት ማየት ነው አለማችን ማለት ነው right so the multiple linear regression model is just በዚህ ወይ መግለጽ እንችላለን right multiple linear regression model ስናየው x1 አለ x2 አለ x3 አለ x እስከ xk ድረስ አለ ማለት ነው right ከዛ disturbance term አለ ማለት error term ይኖራል እዚህ ጋር right so yi is a dependent variable ወይም regressant እንለዋለን x1 x2 xn ምንላቸው ደግሞ explanatory variables ናቸው እነዚህ ደግሞ partial regression coefficients ናቸው ፓራሜትሮች ናቸው ማለት ነው እነዚህ b1 b0 ምክንያቱም ፓራሜትሮች እነዚህ መለየት አለባቸው ብዙ ጊዜ ምንድነው ዲግሪ ኦፍ ፍሪደም ሲሰሩ ናምበር ኦፍ ፓራሜትር ያስፈልጋል አይደል ስለዚህ ናምበር ኦፍ ፓራሜትር ምንላቸው ልክ እነዚህ ናቸው ማለት ቤታ 1 ቤታ ኖት ቤታ 2 ያን ምንላቸው እነዚህ ናምበር ኦፍ ፓራሜትር ወይም ሪግሬሽን ኮኤፊሺየንት እንላቸዋለን ማለት ነው so ui ምንለው ደግሞ ኤረር ወይም ዲስተርባንስ ተርም ምንለው ነው right so no matter how many regressors are included in our regression model there is still a case that we could not just include some factors in our model and hence collectively captured by the error terms right እንግዲህ ብዙ ኤረር ተርሞች አሉ right ማለት ብዙ እኛ ኤክስፕሌን ማድረግ ከምንችለው በላይ ዲፔንደንት ቫሪያብላችን ላይ ተጽዕኖ የሚያደርጉ ብዙ ቫሪያብሎች አሉ ልክ እንደ ኤክስ ያሉ ማለት ነው ኤክሶች አሉ ልክ ግን ለሞዴላችን በጣም ኮምፕሌክስ እንዳይሆን ስንል ምን ኢንክሉድ ማናደርጋቸው አሉ ማለት ነው right ሞዴላችን ላይ ስለዚህ እነዛ ፋክተሮች በኤረር ተርም ምናደርጋቸዋለን እንገልጻቸዋለን ማለት ነው right so assumptions of multiple linear regression model አለ assumptions ምን ይመስላሉ የሚለውን ስናይ ጥራ አድርገን ምክንያቱም ከሲምፕል linear regression model ተመሳሳይ ናቸው almost right so assumptions and their implications or rationales are the same as before discussed in just the case of single linear regression model right so the first one is randomness of error terms right error terማችን ምን መሆን አለበት random መሆን አለበት right randomly distribute መሆን አለበት ነው የሚለው right አንዴ ከኤስቲሜት ካርግነው ላይን ከኤስቲሜሽን ላይናችን ምን አንዴ አፕ አንዴ ዳውን አንዴ አፕ አንዴ ዳውን እየሆነ ፍላክቹዌት ያደርጋል ወይም አንዴ ኔጌቲቭ አንዴ ፖዚቲቭ አንዴ ዜሮ እየሆነ በዚህ ቫሪ ያደርጋል ማለት ነው ኤረር ተርማችን ራንደም መሆን አለበት ወይም ስቶካስቲክ መሆን አለበት ማለት ነው right ወይም an indeterministic መሆን አለበት the second one is zero mean of error terms right error terማችን ምን መሆን አለበት zero mean መሆን አለበት right so that means this one ብዙ ጊዜ እቺኛዋን ፎርሙላ እንጠቀማለን ፕሩፍ ስናደርግ እነዚህ አሳምፕሽኖች በደንብ ያዟቸው right ምክንያቱም ፕሩፍ ላይ በጣም አስወሳኝ ናቸው second one is homoscedasticity ወይም constant variance መሆን አለበት አሳምፕሽናችን ላይ that means the variance of ui is equal to variance ማለት ነው እዚህ ጋር ui እንደምታዩት i አለቻ number of observation በተለያየ ኦብሰርቬሽን ግን ተመሳሳይ የሆነ variance እንዳለ ያሳያል ማለት ነው right the fourth assumption is no autocorrelation right that means covarianceችን ዜሮ መሆን አለበት በእነዚህ ኤረር ተርማችን ላይ ያሉ ኮቫሪያንሶች በእያንዳንዱ ኤረር ተርም ያሉ ኮቫሪያንስ ምን መሆን አለበት ዜሮ መሆን አለበት right and also zero covariance also በማንና በማን በኤክስፕላኔቶሪ ቫሪያብል እና በኤረር ተርሙ ላይ ምንም አይነት ሪሌሽን ባይኖር ማለት ነው right so covariance of just the explanatory variable and error terms just is equal to zero መሆን አለበት right the other one is normality እንግዲህ በፊትም እንዳየነው የምንና የምንነው ዜሮ ሚንና የሆሞሲዳሲቲ የሚሉ የሁለቶች ኮምቢኔሽን ነው ማለት ነው right that means this one normality is equal to zero mean and this one constant variance or homoscedasticity ያልነው ነው ማለት ነው so assumption 7 no specification bias specify ስናደርግ ወይም በፊት ቅድመ ፎርሙላው ለምሳሌ ስፔሲፊኬሽን እንግዲህ ቻፕተር 1 እንዳየ ነው ስፔሲፋይ ስናደርግ መጀመሪያ at the initial ምንም ቢያዝ ባይኖርን ስተት ባይኖርን ብለን አስዩም ማድረግ አለብን right ስፔሲፊኬሽን ላይ ስተት ባይኖርብን ብለን አስዩም ማድረግ አለብን the other one is linear in parameters right ፓራሜትራችን linear ቢሆን ብለን አስዩም ማድረግ አለብን ማለት ነው right so እነዚህ ናቸው ማለት assumptions of no perfect multicollinearity በአጠቃላይ ስናየው እንግዲህ መልቲኮሊናሪቲ ባይኖር መልቲኮሊናሪቲ ማለት መሰላችሁ የተለያየ x1 x2 x3 እያሉ ብዙ ኤክስፕላኔቶሪ ቫሪያብሎች አሉ እነዛ ኤክስፕላኔቶሪ ቫሪያብሎች
እርስ በርሳቸው ምን መሆን ያለባቸው ሊኒየርሊ ሪሌትድ መሆን የለባቸውም ራይት ወይም ተመሳሳይ ኤክስፕላኔቶሪ ቫሪያብሎች በአንድ ሞዴል ውስጥ መገኘት የለባቸውም የሚለውን ጽንሰ ሐሳብ ይይዛል ማለት ነው ራይት ሶ እነዚህን አሳምፕሽኖች እያንዳንዱን ዲቴይል ነው ያለ ማለት ነው right so it states that the regressor or x1 x2 xk are not perfectly correlated እነዚህ regressor ምንላቸው ወይም እነዚህ explanatory variables ምን መሆን የለባቸው perfectly correlated መደረግ የለባቸው ወይም perfectly relate መሆን የለባቸው ግንኙነት ሊኖራቸው ይገባል አይገባም ማለት ነው ለምሳሌ linearly መገናኘት የለባቸውም x1 is equal to twice of 3 times of ምናምን መሆን የለበትም right linearly relate መሆን የለባቸው the other one is no exact linear relationship between or among this one explanatory variables right አሁን ያልኩት ነው so none of the regressors can be written as exact linear combinations of the remains regressor in the model ያልኩት ነው just አንዱ የሌላው linearly express መደረግ መቻል የለበትም right if two variables are perfectly correlated it would be just difficult to distinguish the separate effect of the two variables ስለዚህ እነዚህ ርስ በርሳቸው ሊኒየር ኮሪሌት የሚሆኑ በጣም አስቸጋሪ ነው የሚሆነው ማለት ነው ለመለየት ማለት ነው so ይሄ መልቲ ኮሊናሪቲ assumption ነው ማለት ነው right it does not just rule out non-linear relationship so correlation among economic variables is common right so the problem is when there is a perfect colinarity among them however እንግዲህ ሞዴላችን ስናይ በዚህ መልቲ ኮሊናሪቲ ጊዜ I mean that multiple linear regression model ለምሳሌ 2 explanatory variable ወይም 2 xዎች ቢኖሩን ማለት ነው ይሄን ይመስላል ማለት ነው right so xዎች ቢኖሩን like this በዚህ ኤክስፕሬስ እናደርጋለን ማለት ነው right so ይሄንን በዚህ way arrange እናደርገው like this ይመጣልናል so this is the conditional mean of value of yi conditional mean of value of yi that means እንግዲህ እዚህ population በpopulation ነው ይሄ population regression function ነው ይሄ population ነው estimate አላርግ ነው ማለት ነው right so b1 ምንላት ምንድነው average value of y hat of all regressor expected from the model ነው b1 measures the change in ማለት እነዚህ ማለት ምን ማለት መሰላችሁ ለምሳሌ እዚህ ዘንድ b ኖት ማለት x 0 በሚሆንበት ጊዜ ነው right xዎች 0 በሚሆኑበት ጊዜ ምናገኛት b ኖት ናት right and also እነዚህ ሪግሬሰሮች ወይም ኤክስፕላኔቶሪ ቫሪያብሎች ኤክስክሉድ ሲሆኑ ከሞዴል ውጭ ሲሆኑ ምናገኛት b ኖት ነው እዚህ ጋር አስተውሉልኝ b1 ምናገኝ ደግሞ ምን ስናደርግ ነው ማለት ነው b1 means change in y over change in x በሚሆንበት ጊዜ b1 ትሆናለች b2 ደግሞ change in y over change in x2 ይሆናል ማለት ነው ልክ እንደዚህ የሚለውን ኮንሰፕት ነው እዚህ ጋር የሚያሳየው ማለት ነው right like this በዚህ ወይ መግለጽ እንችላለን ማለት ነው right however since the population regression function is unknown right እንግዲህ population ላይ ያለው regression function አናውቀውም right estimate ማድረግ ይከብደናል right ስለዚህ ለዛ purpose sample data መጠቀም አለብን right sample ማድረግ አለ so the sample regression function ምን ይመጣል ማለት ነው hat ካለው ምንድነው sample ናቸው ማለት እዚህ ዘንድ hat ከተጠቀምን ምንድነው estimate አድርገናል ለምሳሌ እዚህ ዘንድ አሁን y ምንድነው population right እዚህ ጋር ግን estimated ነው right ስለዚህ estimated ይሄ ፎርሙላ ይመጣል ማለት ነው population regression function right so ይሄን ካገኘን በኋላ b1 are estimate of the beta hat ምንላት estimate of beta ናት right estimate of እዚህ hat ካላት ምንድነው estimate ናት ወይም sample regression function ላይ ያለች ናት ማለት ነው but እዚህ hat ከሌለው ግን ምንድነው ማለት ነው population regression function ላይ ያለ ነው ማለት ነው right so y hat is predicted value of y ነው predict ያደርግነው ነው y hat ምንለው ይሄ y ምንለው population ነው ወይም just the whole ነው ማለት ነው ስለዚህ እዚህ ጋር residual ምንላት የምናገኝ ደግሞ እንዴት ነው just the actual minus the predicted right አርገን ነው ማለት ነው ስለዚህ ይሄን ፎርሙላ እናገኛለን ማለት ነው so እዚህ ጋር estimation problem estimation or less method just እዚህ ጋር በቀጣይ ቪዲዮ እናያለን ቪዲዮ እንዳይረዝምብን so ቪዲዮ ከተመቻችሁ ላይክ ሼር ሰብስክራይብ ያደርጋችሁ ይህን ቻናል ሰፖርት ማድረግ ትችላላችሁ መልካም ጊዜ